Te voy a poner un ejemplo muy simple para que hagas plata en bolsa. Hace muy poquito salió una noticia y muchas acciones cayeron bastante fuerte. Lo que hicieron algunas personas fue salir a vender. Yo te voy a poner un ejemplo. Por ejemplo, yo me quiero comprar este reloj y el precio de este reloj va cambiando todo el tiempo. Va subiendo y va bajando. ¿Cuándo voy a comprar el reloj? ¿Cuando el precio está más caro o cuando está más barato? Obviamente cuando está más barato, porque es el mismo reloj. Aunque esté más caro o aunque esté más barato, es el mismo reloj. Entonces voy a preferir pagar menos por ese reloj. Bueno, cuando sale una noticia, el precio de muchos activos de valor cae y ahí tenés la oportunidad para comprar más barato. Es lo mismo que comprar el reloj más barato.